È niro niro, niro niro comm'a che. Se vota e gira se, se dille pure a me. Guardate che burdella che combina. Chillo Leonardo quando viene insallanisce a chill'Ernesto non lo fa capire niente. È una cosa incredibile e mi rimane tutto il bordello in mezzo. E poi dicono, uff, ma io con ne comare chi sta a fare sti fatti non so rara, se ne vedono a migliaia. Guardate che menate qua in terra, guardate un po'. A don Bastino grano, grano cresce, riesce o non riesce, sempre è grano quello che esce. Ha già fa pure ampressa, perché poi arrivano e si mettono a fare bordello. E tutto ricomincia da capo, è tutto inutile. Se gira, guardate qua. E questa sicuramente è opera di Leonardo, sì. Guardate qua che lei è a regalare. Tutte femmine a nure, che schifo, che schifo. Chi è proprio un farnello. Poi se ne viene e fa l'omologo. Se ne viene la casa, un braciere, la famiglia, non ci sono valori. Che valore, vai, vai. Se pote gira, se, se, dillo pure a me. Che oh, gli ogoi stanno venendo. Ah, stanno insieme, vai, va. Non c'è sta niente da fare, non c'è sta niente da fare, che ci passa tu hai con te? Ma tu sei un bambino, capito? Buongiorno, che... don Ernesto. Buongiorno, Carla, Buongiorno. scusami tanto. Buongiorno, Leona. Ma come già fa con questo, Carla? Ma questo è un bambino, questo non si può sopportare. Ma tu capisci che chi mi sa fa come fanno le creature. E prima avere uno con una capa tanto, guarda chi la capa tanto. E prima avere uno con su che poco lo sputo. E prima... Ma tu la devi finire, hai capito no? Uno con un naso rosso e chi tiene un naso rosso e chi lo tiene piccerino. Ma fosse bello tu, fosse bello. Tu sei proprio, un, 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 tu sei uno sgorbio della natura e guarda pure al lato, guarda pure al lato. Ma un coppo pullman niente di meno si era fissato con uno e guardava a chi fissa fissa. A mano, guarda la manichilla, guarda la mano, ma, ma che tiene sta manichilla? Ma state zitto, facevi via. E che io non puliamo. E guarda, a mano, a mano, a mano. E guarda la manichilla, ma che teneva che la manichilla mi vuoi spiegare a me chi che teneva con quella mano? Sì. E allora che la guardava a fare la manichilla? Teneva la mano in da sacca. E beh, Gesù, che è normale, uno si mette la mano in pure tenga la mano in da sacca. È normale, in da sacca tu è normale. La mano in da sacca. Teneva... O portafoglio! O portafoglio, s'ha pigliato il portafoglio! E tu l'hai visto e non mi hai ritenuto! E tu metti, state zitto tu! Ma si può sapere, te la già dice, non te la già dice. Ma come tu vedi che sa? Gesù, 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 mamma mia, mamma mia, mi senti venire una cosa. Io tenevo tutti i soldi che già avevo, bollette la luce, il gas, il telefono. Eh, ma io non so... Tenevo lo stipendio e sta povera disgrazia. Lo stipendio mio? Ma non è mo carunga, che sì che c'è... Eh vabbè, piano piano poi ti rifai e si mette tutte cose a posto, abbiamo fatto una barba mia. Sono arricchita con la barba a te, ma io non so che ti facessi, ma come, ma, ma me lo vuoi dire, che te una mano in testa? Aspetta, sai che non mi trovo senza un giornale. Un giornale, Carle, o camma sarà rossa, figlia mia. Sta qua, sta qua. Dammene poco camma sarà. È capace di venire alla mia Un giornale nuovo, allora l'avete messo. Il giornale nuovo non ci sta, è inutile che guardi, il giornale nuovo qua non lo compriamo il giornale, va bene? Ah, poi mo le va aggiornando poco. Aggiornare, ma che ti aggiornare? Leggi, leggi. Ma leggi un poco chi lo vecchio. Leggi tu vecchio che è meglio, tanto tu anche niente capisci, o vecchio o nuovo, che te ne fotte a te. Ecco. Perché le notizie sono sempre le stesse, hai capito? Casa parla sempre di disoccupazione, e o corteo a qua, o corteo a là, o Napoli che non sei, e che sei, figlio mio. E che sei pure io, eh. Tu la mia, il giornale nuovo, il giornale vecchio. E che può fare, eh? No. Facciamoci sta barba e vediamo in comincia una bella giornata. Ah, ma adesso che li ricannucciano l'ancora? Ah, non ti ha detto niente? No. Ah, non ti ho.